ta upu e valu, o le fata oto i le lulu saito. Muli ane, ua fata amilo ia ai mawhawa ai. Ua tala ima fola le tala le leo le malo le atua. Ua fatasi fo ima ia le toa se fulu ma le toa lua. A toa manisi fa fine sai ai nganga leanga mamai. A ua faa malo loina. O Maria ua ta ua le makatala. Na o ifafo ia ante ia te moni e fitu. Ma Yohana le ava akusa. Le au na pule le a Herota. Ma Susana. A toa maisi fa fine toa tele. E na au na antu i ante ia ia lanto mea. Ua whapotopoto ina maile moto tangata e toa tele. Ua mai i ante ia mai lea ai ma lea ai. Ona fetala yatu lea o ia le fata oto. Ua alu atu le tangata lulu saito e lulu ai ana saito. Ua ia lulu saito. Ua pa ua isi le awala. Ona solia lea. Ua aina foi e manu felelei. Ua pa ua isi le mea papa. Ua tupu. Ona mangu ai lea. Awa e le su. Aua pa ua isi le vau tui. Ua tutupu fatasia ma le vau tui. Ona feti na ai lea. Ua pa ufo isi le lei. Ua tupu. Ua fua mai ta i se lau i fua. Ua fetala yantu ia i nei mea. Ona alanga atu lea. O lea wa iai talinga e falongo ai. I nā falongo mai ia o ia. A ua fesili mai ona so o ia ante ia. Ua fape mai. Sea ea le fata oto nei. Ona fetala yantu lea o ia. Ua fo ina atu ia te outou ina ia outou i loa. Mea lilo ale malo le tua. A ua fai atu inisi fata oto. Ina ia latou le vaai lo latou vaai. Ina ia le langona fo i lo latou falongo. O le fata oto le nei. O le saito. O le afionga lea le tua. O e i le awala. O e falongo ia. O na alua nea i leo le ti apolo ma ave eseina le upu na yo latou loto. Na i fatua tua ma faola ina i latou. O e i le mea papa. O i latou ia. Pe a falongo i le upu. Ua talia ma le fia. Ai le aini o latou waa. Ua fale tu maulo latou fatua tua. Ua o atu yaso e fao soso ina ai. Ona o ese ai lea. O le mea na pa ui le mau tui. O i latou ia e ua falongo. Ua atu ai. Ona feti na ai lea i mea e popole ai. Ma o loa. Ma mea fia o le o langa nei. Ona le o le ina matua o lo latou fua. Peitai o le mea na i le ele lei. O i latou ia e ua falongo i le upu. Ma tausi ia i le loto ua whamaoni ma le lei. Ona fua ma iai lea ma le onsai. Ele ai se tangata na te tutu se la mepa. Ma ufi ai i le tanoa. Pe tu i lalo le moenga. Ai tu i lunga o le tunga la mepa. Ina ia i lo antu le malama i latou ua ulufale mai. Awa ele ai se mea lilo e le falia. Ele ai fai se mea natia e le failoa. Ai u ina falia. O le nei, ia outou. Pe fape fealo outou falongo. Awa o se wa iai mea, e fo ina mai i ante ia. A o se wa le iai mea, e ave ese ina i ante ia o mea ua pesia i ua i ante ia. Ua o mai i ante ia lona tina ma ona uso. A ua le masao mai i ante ia ono le moto o tangata. Ua fai mai nisi i ante ia ua fape mai. Ua tutulo tina ma uso i fafo. Ua fia feiloa i maoe. Ua tali atu ia ua fape atu i ante i lanto. O e falongo i le afionga le tua. Ma latou faia.
O lou tina mo uso lava ia. Ua maliwa e ia mo na so o ile tasi aso ile vaa. Ua fetala ia tu foi o ia i ante i lantou. Tātou o ia ile tasi tu. O na lantou tu vaa antu lea. Ua alulo lantou vaa. Ai tō wha o ia. O na tō i fo leo lea wha i le vai. Ua sofia lo lantou vaa. Ua tali ngoto. O na lantou o ane lea. Ua fafangu i ante ia ua whapea mai. Leli ie. O le a mātou whano. O na tūle o ia. Ua vavau i le matangi ma pea o le vai. O na mawai ai lea ua malu. Ua fetala i antu ia i ante i lantou. O i fea e alo o tau whatuatua. Ua matata ulava i lantou maofo. Ua fetau taratala i lantou. O ai e ale nei. Awa ua fetalai o ia i le matangi ma le vai. O na usi tai ai lea i ante ia. Ua lata ua o antu i le lau ele o kātara. O le tu vai lea ua fea ngai makalilaia. Ua maliwa e ia i uta. O na fetai ai lea mai o le tasi tangata mai le ai. Ua leva o na i ante ia o te moni. Ua le ofu o ia. Ua le nofo foi i se fale a o tu nga mau. Ua iloa mai e ia o Yesu. O na alanga mai lea o ia mawhapa u mai i o na luma. Ua fai mai i ante ia ma le leo tele. Se a lau na i ante au nei. Yesu e. O oe nā le alo le atua silisili ese. O te aio i atu i ante oe. Aua e te fati ngā mai i ante au. Awana fetalai o ie le anganga le angai alu i fafo i le tangata. Awana atu lasi o na pue i ante ia. Ua fusi o ia i mai ua mea. Ma mea e wha maua i vai ua leo i nai o ia. A ua motu sia mai i ante ia. O na avea i le o ia i le te moni i le vau. Ua fesili atu Yesu i ante ia. Ua whape atu. O ai e alo ingoa. Ua fai mai o ia. O le ke ono. Awa ua uli tino ina i ante ia te moni e toa tele. Ua latou ai oi mai i ante ia. Awa le fetalai o ia i ante i latou e o i le fafā. Sai ai le lafupua a tele. Sa tata ai le mauma. Ua latou whanoi mai i ante ia. Ia tu atu latou te uli tino i ai. Ona tu atu ai lea i ante i latou. Ona ole o te moni fafo na i le tangata. Aua uli tino i pua. Ona feo sofi ifo leo le lafu i le tofe i le vai. Ua male le moai. Ua iloe sa fanga pua i le mea ua faia. Ona so lai lea. Ua atu, ua tala atu i le ai ma ona whawa a ai. Ona lato ua mai le mata i le mea ua faia. Ua mai i a Yesu. Ua lato ilo atu le tangata. Ua i fafo i ante ia te moni. Olo nofo ia i vai o Yesu. Ua ofu ia. Ma ua ata mai. Ona lato matata ua i lea. O e na iloa ua lato tala atu i ante i lantou le mea na malolo i le tangata saulu i tino ina. Ona ai oi mai le i ante i o le nu umo kātara. Ina ia maliu ese o ia i ante i lantou. Awa ua o i ante i lantou le matau tele. Ona maliwa ele o ia i le vaa ua toe fo i atu. Ua ai oi mai i ante ia le tangata ua i fafo i ante ia te moni. La te whaatasi mai ia. Aua wina atu ia i Yesu ua whape antu. Ina fo i antu ia oe i lo ainga. Ma ia whamatala atu i mea te tele ua whaia e le antua i ante oe. O nā lua i lea o ia, ua tala i le ai uma i mea te tele na whaia i Yesu i ante ia. Ua toi fo i antu Yesu, o na talia i lea o ia e le motu o tangata. A wasa whaatali mai i lanto uma i ante ia. Whauta foi, ua saule tangata i ngoia ia iro. O ia fo i le tasi e pule i le sunako. Ua whapa uia i vai o Yesu, ma whatonga mai i ante ia. Ia mali watu o ia i lona fale.
Aua o lona fafine to atasi, po ua se fulu ma le luona tausanga, o le aoti ia. Ua maliu atu ia, ua fetaomi mai i ante ia le motu o tangata. O le fafine sa i ante ia le puna toto i tausanga i se fulu ma le lua. Ua uma atu ana mea i fo mai, ua le mawhai o na malolo i se tasi. Ua aluane ia i ona tua, mapa i ane i le tuupao o lona ofu, o na utu loa lea o lona puna toto. O na fetala i ane lea o Yesu, o ai e ana na pai mai i a te au. Ua whaafiti mai tangata uma, o na whai mai lea o Peteru ma i lantou sa whaatasi mai ia. Leli ie, ua feta omi ma fetuleni mai le motu o tangata i ante oe. E te fetalai mai ea, o aina na pai mai i ante au. Ua fetalai antu Yesu, na pai mai lava se tasi i ante au. Awa ua owi loa, ua alu atu le mana na i ante au. Ua iloa e le fafine ua le lilo o ia. Ona alu atu lea o ia ma le ngatete. Ua whapa o mai i ona luma. Ma whaamaptala mai i ante ia i luma o le nuu uma le mea na pai atu ai o ia i ante ia. Ma le whaamalolo ina lo o ia. Ona fetala i atu le o ia i ante ia. Lo ua fafine. Ina whaaloto te le ia oe. Ua e ola i lo whaatua tua. Ina alu ia oe ma le manuia. Ua saule tasi mai le fale o le pule i le sunako. Ao fetalai o ia. Ua fai mai i ante ia. Ua oti lo ua fafine. So ia e te whalawelave ina le ao ao. Ua whafafonga ia Yesu. O Natalia tu leo ia i ante ia. Ua whape atu. Awa e te fefe. Tau ina e whatua tua. E ola ai o ia. Ua ulu antu ia i le fale. E le mawhai i ante ia o na ulu antu se tasi. Tau o Peteru, ma Iakopo, ma Ioane, o le tamafo i ma le tina o le teini. Ua fetangisi i lanto uma, ma tangitui ona o ia. A ua fetala i antu ia. So ia le fetangisi. E le ioti o ia. A ua moe. Ua lanto utapisa i ante ia. A ua lanto iloa, ua oti o ia. Ao ia ua natulia i lanto uma i fafu. O na tango atu lea o ia ilo na lima, ua vala au, ua whape atu. Funae, i nā tula ia. Ua toi foi mai ilo nā nganga, o na tula ilo lea o ia, ua whetala ia tu foi o ia i avatu ni ana mea e ai. O na matua ofu ai lea o na matua. A ua vavao ia i ante ila ua. A ua nei tala atu i se tasile mea ua whaia.